The National Rural Livelihood Mission under the Ministry of Rural Development has allotted various schemes to the farmer, which has helped various farmers in the rural areas immensely, which prompt them to form a self-help group initially to raise a larger amount of funds and later distributed for the individual benefit, where each farmers has set up their own farms, most of which are piggery, poultry, dairy and various vegetable farms. And here is what each individual from Pfutsero and Zapami village under Phek district has to say about their own success stories. Moi to Mrs. Veko Pekine, moi dusra kam na kure, hoile bi NRLM RD department para modot di kini loan bi paise aro alag alag modot pai kini moi itia tu guru bi pali ase aro guru bi palia to loan moi monthly 40,000 nisna income ahi ase guru dudh itu sell kora nimite. Aro itu piche te bi gobor para bagan banai kene whole year round vegetables tu pai ase. Selling bi ek sal te 40, 50,000 nisna tu sell kore. Aro itu piche te bi moi laga kitchen te relatives khan nahole bi kunba sathi khan ahile bi itu bi share kuribole pari ase. Itu karne bishi khushi pai ase. Aro cardamom nursery bi kuri ase. Ami la nam tu Kedupe, ami tu Zapami bosti pura aishe. Aru self help group itu kuri kena NRLM department pura ami tu loan bi ami khan group tu loi kena loan lua para ami khan tu, ami bi group logote loan loi kena aku guru bi kini kena pali ase. Aru guru para itia ami khan tu dudh tu everyday 30 kg enika pai ase. Enika kuri kena family maintain kuri ase. Aru ami ghor para bi gahori bi pali ase. Aru gahori ama duita ase aru ekta para 30 to 40,000 etu ek bar te pai ase. Aru pola tu bishi didar thaki ase, hoile bi itia self help group te thaki kena ami khan tu itia family bi eku didar nahoi kena bacha khan ke support kuribole college te pathabole time te bi self help group para etu kiba kibi bi modot pai kena ami khan tu itia bacha khan bi khushi para college te bi puri ase. Azin chele pepe, nyen, Pfutsero mine thoro be. Nyen dress SSG lo be. Sia, junya thime je, me nyero wa, ni shi ta thini, SSG hine hi wo de su chi, atsa hi, hiro, kiti ki hu, maintenance, shi tsero be wa. Mo le, junya chele, khunyu me ru lo ho, ta ta dai chamo, shiro te wa, ni shi ta thini, group SSG hine me so de su chi. Azen chele ni chongla, nyen Pfutsero mi. Sho ta tini government scheme le di de, ami na tho ke tspenye, ami ke thu hiro shopolo, ami posne khuniro milulo voro, sho ami chunumi college bero pome zolo, shiro government talar ba, hiro hi posna ami ke di ki hu, government scheme bu ami thu ke tspenye poro, ami chunumi ro thu hilo, ami ke di ki hu, keten.